Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Xiyimbeleri Benny Mayengani the President loko va yevula muhumelerisi wa vona kumbe producer ya vona Hlavu the Gupta, van'wanyana va ri se tixaka ta dyanana. Muhumelerisi Hlavu the Gupta u fika a avelana na hina ka xiyenge xa mabulu xa Facebook xithombe xa swipandzamananga swa yena swa mune, ivi a xi heleketa hi ku tsala marito ya leswaku we xikorokoro n'wamadisambitsi, we xikorokoro vavanuna va etleli, a ku Gupta's family. Ha swi tiva leswaku marito lama u ma tshaye kusuka eka risimu ra Benny Mayengani the President leri nga thyiwa leswaku ri xikorokoro. Se hi voni Benny Mayengani the President eka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo va fika va yevula Hlavu the Gupta, va fika va vula leswaku ku laveka 2 room please. Hi ta tsundzuka leswaku mhaka ya 2 room yi kali yi va milon'weni kwala ka Gaza, laha Benny Mayengani the President a va karhi va yevula Rhangani the Producer, va vula leswaku ri swa laveka leswaku lava nga kusuhi na xiyimbeleri Rhangani the Producer va n'wi tsundzuxa leswaku ri a ti akela 2 room. Se ni twa ingaku Benny Mayengani the President va vuyisa leswiya hi xitayele. Kasi hi tlhelo rin'wanyana Benny Mayengani the President va nyika xitsundzuxo eka Hlavu the Gupta leswaku ri swi kahle leswaku ri hi khandziya mimovha kumbexani swipandzamananga, kambe hi languta na ku va hi aka ndhawu yo tlela eka yona. Loko ho languta Benny Mayengani the President va susi yindlu yikulukumba ngopfu naswona swi tlhela swi fika swi hlohlotela swinene. Se ndzi twa ingaku vo nyika Hlavu the Gupta xitsundzuxo, ndzo ka ndzi nga tivi leswaku Hlavu the Gupta a nga va se a akile ndhawu yo tlela eka yona, kambe ko va xitsundzuxo lexi va xi nyikaka eka Hlavu the Gupta. Leswi hi rata avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza.